Happy Tango Super 3. Nice aside. Finisher. Enduro category. First finisher, Team 4. Second finisher, Team 5. Third finisher, Team 11. Oh. Fourth finisher, Team 12. Sige. For Enduro, finisher. First place goes to Team 4. Second place, Team 5. Third place, Team 11. Fourth place, Team 12. Local Enduro finisher. First team, Team 3. Second team, Team 6. Third team, Team 0. Ang mga nag-trail mo balik sa Local Enduro bukid. finisher. First placer, Team 03. Kanan, maharot. Second placer, Team 06. Tata, nabulal Third pul. placer, Team Pul. 01. Pul na ito, pul. Ah. Pagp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 
Grabe kayo. Aya. Aya. Tanan na mo. Set memeng. Ang tanan. Prepare sir sa ikakpa na to. Rider sa power. Adyo din. Alo, vertik na. Vertik agak atras. Lo. Eh. Unalo. Mau ni mong galang nga among nagian dito. Tara among ako dito. Sila dito. Sa naroon. Dari agi na miglasang. Glasangan. Uy, glasangan penting. Lain nagtingog ng mga motor. Ang among motor lahi nagtingog. Kahoy. Gawin ko ano. Ay na. Oh, okay. Nanami diri sa ano areas. Narito ang kwan, finisher. Oh, apit ang finish. Apit ang finishing. Ang bato, basag na tao. Uy! Wala pa po dang yung partner. Lagi na po may towers. Buwanin ka po. Kaya po na yung towers. Okay. Hindi bitaw. Okay ha. Okay pa rin yung modala doon. Uy, luksong kayo na. Luksong. Uy, nakakili na to. Sana doon. Sada, di kita paingon sa may sana neron. Ay, putol. Okay. Stamped. Ang bebe. Uy. Shit. Lagi namin kasagingan. Sagway! Relax pa. Sino, Tol? Tol! Pagsana! Dibalik mga rider! Mga 500! Isa tol. Ay, isa pa.